Mur ymddiffynol, reit dal. Rhys Rhys yn erbyn y gyn glwb yn chwipio rownd y wal. Mae'n ddigon hawdd. I Nathan Shepherd yn isel i'w dde. 20 munud. Di chwarae. Reynolds. Letraws tuag at y postyn pella. Rhys yn ffigio fyny. Draws tuag at y postyn. Y beniad i mewn. Gan Jasper Payne. A mae wedi roed yr ymwelwyr ar y blaen. Amddiffyn llac iawn. Ger y pencampwyr. A Jasper Payne yn amseru I rediad yn berffaith. Williams. Cyrffianelli tuag at yn y cwrt Cosby. Tuag at y postyn pella mae'n dod. Dan Davies yr arbediad dod I mewn. Mae'n rhydd yn y cwrt Cosby. Clark Williams. Mae di methu nid unwaith ond ddwywaith. Os ydych chi'n disgwyl I brif sgoriwr uwch yng Nghymru Cymru y tymor yma. Di rhwydo honna. Gath o ddau gyfla a Seeker yn neud I waith. Chydig o gymorth gan yr ymwythynwyr hefyd. Ond rhyngddynt. Ond yn gwneud yn wych I aros ar y blaen yma. Brobl. Pas ymlaen. Tuag at Ryan Reynolds. Camreolaeth o'r bêl. Jeffries traed cyflym. Heibio un, mythyn heibio un arall. Jasper Payne wan cisio gwrth ymosod. A'r bas I Lewis Rhys. Mae o ti cefn I Brobl. Rhys cyn torriwr y Seintiau Newydd. Heibio I Brobl ddwywaith. Groesiad ar draws y cwrs Cosby. Tuag at Mwandwe. A mae di dyblu mantais. Met Caerdydd. Gwrth ymysodiad chwym. Lewis Rhys. Mi droiodd o Ryan Brobl ar ymyl y cwrt Cosby. Ac oedd hi'n groesiad ar draws y corridor yn sicrwydd na. A mae'n disgyn I Mwandwe. A basiodd y bêl. Heibio I Shepherd. Payne, mae o di rhyngipio'r meddiant, mae o'n brasgamu ymlaen, so fo'n codi ben i'w chwith, mae Ryan Reynolds yn brasgamu. Llawer opsiynau, mae bêl yn disgyn Mwandwe, unwaith eto. Methu charaddi, Cabango. Ar ergyd, Cabango ar ergyd ar Shepherd. Yn dyrnu'r bêl allan, oedd I chwifio Mopman yn yr awyr o'i flaen. Yn rhaid o ddelio fo'i, ormod o Raymond I ddali. Groesiad ddifn iawn. Beniad allan gan Redmond. Redmond chwipio I groesiad I mewn tuag at y postyn pella. Neb ar gyfel. Ben Clark. A mewn oddi ar y postyn. Yr athi. Mae gyda 10 munud o'r ail hannar di chwarae. Yr Seintiau Newydd yn ôl yn y gêm. Cones ei ddwy fraich I fyny, tuag at y postyn pella fydd o'n yn mynd felly. Dan Davies arbeniad ar draws Bodnam sydd yno. Os o gico Smotyn, oes ma yna. Y breichia Sam Richards I fyny. Dwi'n meddwl, dyna Mark Petch yn ei ddynodi. Mae'n taro braich am ddiffynwr Met Caerdydd, oedd I mor agos. Ac efalla, ys a VAR wedi troi y penderfyniad rownd. Brobl. Mae'n pasio'r bêl. I gefn yr hwyd, Seeker yn mynd un ffordd, Brobl mynd y ffordd arall. A'r Seintiau Newydd yn gyfartal. Chwarter awr o'r 90 yn weddill, Brobl. Yn chwipio'r gic rydd I mewn tuag at y gol, ond mae'n cael ei chlirio. Dan Davies, oedd un Bodnam o llall yn ceisio throi hi mewn. Oedd na Seeker ddigon. I roed y pwysau ar y ddau, a nadur bêl na fynd i'n pellach. Groesiad dod I mewn tuag at Clark. Bened allan gan Richards. Cael ei faglu, nath Mwandwe, na ddo. Cod ar dy draed, mae'r dyfarnwr. Brobl. Chwipio'r groesiad I mewn tuag at Jordan Williamson sydd at y golwr yr athi. Fod Dan Williams yn rhithro mewn o'i flaen. I gadw oedd y ligyd ar y bêl. Cones allan I reilydd Chislovic. Chislovic o groesiad dod I mewn, cael ei chlirio gan Edwards, ddim yr un ora. Bale ddim yn cael ei chlirio dda iawn gan Joel Edwards o groesiad. Tuag at y postyn pell annog. Drosedd na, goedd ar Sam Richards. A mi dar anodd Ben Clark honna dros y trawst. Oedd yn gyfla euraidd I roi Seintiau Newydd ar y blaen.
Ond mi o'na drosodd ar Sam Richards i weld. Fyny, teg at Rosgro, mae'n gai i methu hi mewn Wandwer i pwysau ar Dan Davies. Mae'n disgyniad ym Rosgro, os y gyfle i Met Caerdydd, y cymryd i argyd a'i droed de. Lle falla, syfyd y well, chymryd ei droed chwyth. Adam Rosgro, neu byn y gynglwb. A yna gyfle, efalla, i ennill y gêm i Met Caerdydd. Bodnam. Elliot Evans, dwi'n di'r yngipio'r meddiant. Rosgro. I'r cwrt Cosby. Yr ergyd, mae'n gwiro! Oedd e ar Magai! A mae di ennill y triffwynt i Met Caerdydd! Munud ola o'r 3 gafodd ei ychwanegu. A mae di sgorio yn ebyn i gynglwb. Nid efo tro cyntaf y tymor yma. 4 gôl o'r tymor. I Adam Rosgro. Drwy gwysa Magai ar athi. Dim gobaith i Shepherd.